M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo onse pa utumiki wa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku lolemba munyengo ya Adventi. Komanso lero pa 8 Disemba ndi tsiku la chaka cha ulemu cha Virgo Maria woyera wosaipa konse. Pa Chingerezi amati Immaculate Conception. Ndiye kuti chaka chokumbukira kuti amayi Maria adabadwa opanda tchimo lobadwa nalo limene inu ndi ine timabadwa nalo. Mawu oyamba adzachokera m'buku la Genesis mutu 3 ndime 9 mpaka na 15, nkudzalumpha kudzalekezera ndime 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Emanuela Karonga kuchokera ku St. John's Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Salimo lidzachokera pa Salimo 98 ndime 1 mpaka na 4. Mawu achiwiri adzachokera m'buku la Aefeso mutu 1 ndime ya 3 kulekeza 6 kuzayambiranso 11 mpaka 12. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Yusta Vyakulima kuchokera ku St. John's Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu a mthenga woyera adzachokera mu mthenga wabwino wa Ambuye athu Yesu Khristu monga adalembera Luka mutu 1 ndime 26 mpaka na 38. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutikewera mawu ndi Reverend Father Joseph Kimo, a director a Radio Maria Malawi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Chauta adamuyitana Adamu uja kuti, kodi uli kuti? Adamu adayankha kuti, ndinakumvani m'mundamu ndipo ndinaopa. Ndiye ndinabisala ntaona kuti ndili maliseche. Mulungu adamufunsa kuti, kodi adakuwuza ndani kuti uli maliseche? Kapena wadyatu zipatso za mtengo uja ndidakuwuza kuti usadyewu eti? Pamenepo Adamu adayankha kuti, mkazi mudandipatsayu ndiye amene anandipatsa zipatso kuti ndidye, ndipo ndadyadi. Apo Chauta adafunsa mkazi kuti, kodi iwe zimene wachitazi wachitiranji? Mkazi uja adayankha kuti, njoka ndiyo imene inandinyenga kuti ndidye. Pamenepo Chauta adawuza njokayo kuti, chifukwa chakuti wachita zimenezi, ndiwe wotembereredwa pakati pa nyama zonse ndi zapansi pano. Zoweta ndi zakuthengo zomwe. Kuyambira tsopano mpaka muyaya udzakwawa ndi kumimba kwako. Ndipo chakudya chako chidzakhala fumbi. Ndidzayika chidani pakati pa iwe ndi mkazi. Padzakhala chidani pa mbewu yako ndi mbewu yake. Idzaphwanya mutu wako, ndipo iwe udzaluma chidende chake. Adamu adatcha mkazi wake Heva, chifukwa choti iyeyu anali mayi wa anthu onse. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata ya Paulo oyera kwa Efeso. Abale, tiyamike Mulungu, Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Mwa Khristu Iye adatipatsa madalitso onse auzimu wakumwamba.
Mulungu asanalenge dziko lapansi, adasankhiratu mwa Khristu kuti tikhale oyera mtima ndi opanda cholakwa pamaso pake, chifukwa chotikonda. Adakonzeratu kuti mwa Khristu atilandire ngati ana ake. Adachita zimenezi chifukwa adafuna kutero mwakukoma mtima kwake. Adafuna kuti tizitamanda ulemu wake chifukwa adatikomera mtima kopambana, pakutipatsa mwana wake wokondedwa ngati mphatso yaulere. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Luka. Mutu 1 ndime 26 mpaka na 38. Pa nthawiyo Elizabeti ali ndi pathupi pa miyezi 6, Mulungu adatuma mngelo Gabriele ku mudzi wina wa ku Galileya dzina lake Nazarete. Adamtuma kwa namwali wina wosadziwa mwamuna, amene anali atafunsidwa mbeta ndi mwamuna dzina lake Yosefe, wa fuko la mfumu Davide. Namwaliyo dzina lake anali Mariya. Mngelo uja adadza kwa iye nati, moni inu amene Mulungu wakukomerani mtima kotheratu, Ambuye ali nanu. Mariya adadzidzimuka nawo kwambiri mawu amenewa, nayamba kusinkhasinkha kuti kodi moni umenewu ndi wa mtundu wanji. Mngeloyo adamuwuza kuti, musaope Mariya, Mulungu wakukomerani mtima. Mudzatenga pathupi ndipo mudzabala mwana wamwamuna, mudzamutcha dzina lake Yesu. Adzakhala wamkulu ndipo adzatchedwa mwana wa Mulungu wopambana zonse. Ambuye Mulungu adzamulonga ufumu wa kholo lake Davide, ndipo adzakhala mfumu ya Israeli mpaka muyaya. Ufumu wake sudzatha konse. Koma Mariya adafunsa mngeloyo kuti, zimenezi zidzachitika bwanji, popeza kuti sindidziwa mwamuna. Mngeloyo adayankha kuti, Mzimu Woyera adzakutsikirani, ndipo mphamvu za Mulungu wopambana zonse zidzakuphimbani. N'chifukwa chake mwana wodzabadwayo adzakhala woyera, ndipo adzatchedwa mwana wa Mulungu. Onani, m'bale wanu uja Elizabeti nayenso akuyembekezera mwana wa mwamuna mu ukalamba wake. Anthu amati ngosabala, komabe uno ndi mwezi wake wachisanu ndi chimodzi. Pajatu palibe kanthu kosatheka ndi Mulungu. Apo Mariya adati, ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo. Ndipo mngeloyo adamusiya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa, chaka chilichonse pa 8 Disemba mayi wathu Eklesia Katolika amakondwerera misteri
yakuti munthu mzathu Maria Virigo, namwali wa ku Nazareti, Mulungu anampatula, anamkonda ndi kumulola kuti abadwe opanda tchimo, monga mmene inu ndine timabadwira. Inu ndine tinabadwa ndi tchimo la Adamu ndi Eva, monga tamvera mawu oyambaja ochokera m'buku la Genesis. Ndiye tisanayambe kufotokoza ndi kutambasulira mawu oyamba, mawu achiwiri, ndiponso mawu a Uthenga Wabwino, ndi bwino mwachidule, chifukwa monga ndanena ndi misteri imeneyi. Ndi bwino mwachidule tifotokoze kuti kodi Immaculate Conception, kubadwa kwa amayi Mariya opanda tchimo, kukutanthauza chiyani? Poyamba tidziwe kuti chiphunzitso chakuti amayi Mariya adabadwa opanda tchimo ndi chimodzi mwa ziphunzitso zinayi zimene pachilankhulo cha mpingo, maphunzitso a mpingo amachitcha dogma. Ndiye kuti ndi chiphunzitso chimene inu ndi ine tiyenera kuchikhulupirira, tifune tisafune. Ndipo mkatikati mwa maphunzitso amenewa mpingo umanena kuti ngati munthu sakhulupirira ziphunzitso zimenezi zimene amazitcha dogma, munthu amene ndiye kuti wadzipatula yekha mu mpingo wa Katolika, chifukwa aliyense ayenera kukhulupirira. Choncho ziphunzitso zinayi zokhuza amayi Mariya zimene ndi madogma, chimodzi mwa icho ndiye kuti amayi Mariya anabadwa opanda tchimo. Chachiwiri ndi kuti amayi Mariya ndi amayi a Mulungu. Chachitatu ndi kuti amayi Mariya anakhala virigo asanabale Yesu, atabereka Yesu, ndiponso pambuyo pakubereka Yesu. Ndipo chachinayi ndi kuti amayi Mariya adakwezedwa kumwamba ali ndi thupi ndi mzimu pamodzi. Tsopano kwa ife chiphunzitso chimenechi chakuti amayi Mariya anabadwa opanda tchimo chikutanthauza chiyani? Mulungu anampatula amayi Mariya asanabadwe kuti ankonzekere kuti adzakhale mayi wa mwana wake. Ndipo ichi kwa ife ncholondola kuti kunali kosatheka kuti mwana wa Mulungu amene analibe tchimo, sanali wochimwa, abadwe mwa munthu amene anali ndi tchimo. Ndiye chinali choyenerera kuti Mulungu ampatule pachiyambi pomwe iye asanabadwe. Choncho anamuyeretsa. Kwa ife chiphunzitso chimenechi chitithandize ifeyo kuyesetsa tsiku ndi tsiku kukhala oyera mtima, monga mmene amayi Mariya anali oyera mtima. Koma chiphunzitso chimenechi sichitanthauza kuti mayi Mariya sanasowe kupulumutsidwa chifukwa chakuti anabadwa opanda tchimo. Nanga sitimati Yesu anabwera pa dziko lapansi pano kuti adzatipulumutse ifeyo ku machimo athu. Nanga tsopano ngati amayi Mariya anabadwa opanda tchimo, ndiye kuti iwowo sanasowe kupulumutsidwa? Iyayi, amayi Mariya ndiye woyamba kupulumutsidwa ndi mwana wake amene anamusunga miyezi 9 m'mimba mwake, namubereka ndi chimwemwe ndi chikondi. Choncho iye ndi woyamba kupulumutsidwa ngakhale kuti anabadwa
opanda tchimo. Ndanena kale mobwerezabwereza kuti chinthu ichi ndi misteri. Chichewa chake tingatene kuti ndi chinsinsi chimene mwina ifeyo ndi nzeru zathu sitingathe kuchimvetsetsa, koma mpingo kuyambira pachiyambi pomwe, ngakhale kuti chiphunzitso chimenechi sichikupezeka m'Baibulo, sichikupezeka m'buku loyera, mpingo kuyambira pachiyambi pomwe unakhulupirira zimenezi. Ndipo mu chaka cha 1854 Papa Pio IX anachilengeza kuti kuyambira tsopano mpingo wa Katolika udzakhulupirira kuti amayi Mariya anabadwa opanda tchimo. Ndipo zosiyanasiyana za Ekleziya zikutiuza kuti ngakhale mmene Papa Pio IX amalengeza chimenechi, nthawi imene yoyo kunalibe mawayiresi, kunalibe matelevishoni, koma mbiri kutiuza kuti akuti mpaka na msozi unagwa ndithu m'maso mwake, chifukwa anaona kuti ndi misteri chachikulu, ndi chinsinsi chachikulu chimene mwina ife ndi nzeru zathu za umunthu sitingathe kuchimvetsa, koma ndichoona kuti amayi Mariya anabadwa opanda tchimo. Mawu oyamba amene tawerenga ochokera m'buku la Genesis akutisonyeza tsopano kuti Eva amene anavomera malangizo a njoka ija ndi kuchimwa, pambuyo pake tsopano Mulungu akulenga amayi Mariya kuti akhale Eva watsopano, amene tsopano akufafaniza chimene Eva woyamba uja adalephera, adalakwitsa. Mwachidule tinganene kuti inde wa Eva ku njoka ija, inde amene anazetsa imfa, anazetsa mavuto osiyanasiyana, anazetsa tchimo, akufafanizika ndi inde wa amayi Mariya amene tikumpeza m'chipangano chatsopano mmene tawerenga m'buku la Luka, pamene amayi Mariya akunena kuti ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo. Komanso pali maphunziro tina ndi tina m'mawu oyambaja timene mwina chifukwa cha nthawi sitingathe kufotokoza zonse, koma mwina phunziro limodzi limene ndingakondwere kuti ifeyo tilitole ndi phunziro lakuti kawirikawiri ifeyo tikapezeka olakwika, mwina sitimafuna kuti tivomereze kuti ndalakwa ndine. Eva sanavomereze kuti ndalakwa ndine, amati yandilakwitsa ndi njoka. Iyayi ndalakwa ichi chasokonekera chifukwa andisokonezera ndaujeni. Komanso mawu oyambirirawa ndi pamene tikuona kuti atachimwa anazindikira kuti ali maliseche, koma atazindikira kuti ali maliseche anathawa, anakabisala, koma Mulungu anasakasaka. Chimodzimodzi inunso ndine pamene tachimwa basino timalekana ndi Mulungu, timakhala ngati tabisala, koma Mulungu amatisakasaka chifukwa ifeyo Mulungu akudziwa kuti sitingathe kukhala patokha, sitingathe kupulumuka, sitingathe kuchita kanthu popanda Mulungu. Mawu achiwiri amene tawerenga muliso mfundo zingapo zotithandiza, koma mwina mfundo imodzi yayikulu imene tingathe kuyitola tsiku la lero ndi pamene Paulo mkalata yake iyi yolembera kwa Efeso mutu 1 ndime 3 mpaka 6 ndime 11 mpaka 12, Paulo akunena kuti Mulungu asanalenge dziko lapansi adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale oyera mtima ndi opanda cholakwa pamaso pake. Ndiye mukuona kulumikizana kwake ndi chaka ichi, amayi Mariya osankhidwa ndithu kuti akhale opanda tchimo, kuti akhale mayi wa mwana wa Mulungu amene alibe tchimo. Ifenso tinasankhidwa kuti ife tikhale oyera mtima,
koma chifukwa cha umunthu wathu, chifukwa cha kulefuka kwathu, timatani, timazipitsa, timachimwa. Ndipo chinthu chimenecho chakuti ife Mulungu anatisankha kuti tikhale woyera mtima ndi chimene chinayenera kumatithandiza ifeyo tsiku ndi tsiku kulakalaka kusirira kukhala woyera mtima. Choncho chimene ifeyo tiyenera kumalimbanirana ndikuti ndikhale woyera mtima, osati maudindo, ndalama, izo ayi. Muthenga wabwino tsopano, muthenga wabwino ndiye mulisa maphunzironso ambiri, koma mwina ineyo ndingotenga awiri kapena atatu. Poyamba, mawu amene mngelo uja akumuuza amayi Mariya. Mkatikati mwa mawu amenewonso muli maphunzitso a chaka cha lero, pamene mngelo uja ife timapemphera tikuoneni Mariya wachaulere chozaza. Moni amene wochokera kwa Mulungu, amene anamudabwitsa Mariya kuti moni amene ndi otani. Chifukwa mukati wachaulere chozaza, ngati munthu ali ndi chaulere chozaza, amene alibe chimo. Ngati ali ndi chaulere chozaza, ngati ali full of grace, amene alibe chimo. Komanso mawu ena ndi mawu amene makamaka pa Luka 1:37, pamene mngelo akunena kuti pajatu palibe kanthu kosatheka ndi Mulungu. Choncho chingamu lake ndi chani Mulungu kuti ampatule mtsikana uyu abadwe wopanda chimo? Chingamu lake nchani? Choncho ngakhale chiphunzitso ichi ena amatsutsa, chifukwa amati kodi zimene m'Baibulo zikupezeka kuti? Inde m'Baibulo mulibe, koma monga meti kufotokozeramo ndi chachidziwikire ndithu. Chingamu lake chani? Palibe chosatheka ndi Mulungu. Ndipo potsirizira phunziro limene tikupeza mawu a mthenga woyera amenewa ndi makamaka pa Luka mutu 1:38, pamene amayi Mariya akuyankha kuti ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo. Ndipo mngeloyo adamusiya. Ndi pemphero limene inu ndine tiyenera kumalipemphera tsiku ndi tsiku. Tipemphe inde Mulungu kuti Ambuye mundithandize chakuti, Ambuye ine ndikanafuna kuti ndikhale wakuti, Ambuye ine ndikanafuna kuchira, Ambuye ine ndikanafuna kaya kulemera ena amene amafuna kulemerawo, ndikanafuna kaya udindo wakuti amene amafuna maudindo. Koma potsirizira, ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo. Yankho limene amayi Mariya akulipereka, limene pachilatina amati fiat, ndi moyo umene ifeyo tiyenera kuutengera ngati chitsanzo wa amayi Mariya, kuti pa zonse zimene ifeyo tikuchita, Ambuye kufuna kwanu kuchitidwe. Amen.